Ei, faji takhro bukhro. Ang narong bagay tini koktang ketal tang satagay tumani tongo. Tinini koktang ketal ni mungkai MDC podoluchon Tripura. Do MDC podoluchon Tripura ni tabuk barel mana tei kaisa seinya kha ke faji khana nyelaya na koktang ketal tinini. Melang sajangnai kaisa koktuma. Kasai phasap kho koktuma buma. Tabung markhanyo bayra leng tongo. Podoluchoni koktuma rogo. BJP yakar motha phasinai. MDC luchon resign disinai. Besok bo kubui besok bo tatal. Kubui da ereng hanyo da sotal. MDC podo luchon Tripura. Bayra leng sukha dunia pura. Bonono hino MDC podo. Luchon Tripura tamu ungkhado. Sungmung asajak tabuk lukurok. Tamu hujak tong bini uklok. Sunggai tong baikha. Sijak nukjak rok. Ohani joto olok kotoro. Sungmung pirogei sadi MDC. Arawa tamu nini dam tongsi. Tabukai aro dam rijak liya. Gram sohoro bo bikiliya. Bini bumungno MDC podo. Muksa kokhlai langkha hando do. Hapango tongo hindai phutani. Segang pokoto oto samani. Boba grano hamyamang sawi. Tabuk saboma phaikare tharui. Thangmani selai Paimasi dokha. Boba grani papno nang nangkha. Khna di joto hani lukoro. O desni joto patro mitra ro. Selak di hinma kogno nang phaike. O barotiyo khede khnaka. Abno hino MDC podo. Bose batai sai rajana juddo. Pada panyoba rajana LM salawasini phayosini khem nangla sadaron MDC jase bole ohani rasi raja se bisikba pungkhai nini paithango binila thya sani se tongo bosaje kajak mani se wansa Koborok sasai tongtiro waisa. MDC podo luchon Tripura. Hipsi Tinini ati angkara. Abo bai tabuk besosoliya. Jati dofaha sedek siniye. Nini thui se Tripura sani thui. Keroi dan nini khugoko ketui. Hamjakma kogrok khairokma kogrok tongbo kerei bai baksa hainyorok rangri ni puisa seleng khati wui boba grano seja wui bono aborok MDC podo luchon Tripura manglak mukdo Hambai Tinini MDC podoluchon Tripura ni koktang rong paikha takhro bukhro nanya ni reni tapok di hagen narong bagang te beketal khnato koktang sei tubui tong nasing tong di nai tong di hambai